kami ni Aling Maliit. Hi! Kamusta rin? Luto na ba yan, Aling Maliit? Luto na? Ay, hindi pa. Sulog na ata. O, mag-hi ka na sa mga fans mo. Hello! How are you? Luto na? Pwede na. Teka, anda pa yung baboy. Ay, lalagyan. Ito, ay. Lagay mo na dito, Sirin. Isa-isa. Lagay mo na. Wala naman. Lagay mo na. Kuhakan, kunin mo na isa-isa. Ay, ito na. Ito. Ano? Nalagyan na ba yun? Lagay mo na dyan. Uy, galing naman ni Aling Maliit, ah. Okay. Ayan, kunin mo. Ingatan mo lang, huwag mapato, ah. Uy, sus, dunong na yan, ah. Sige. Ayan mo na. Teka. Ayan. Sandali na, malaglag. Yagi. Sus, muntik na naning. Mainit. Ayan, galing naman yan. Ang galing, ah. Ayan, oh. Pa. Meron pa. Dahan-dahan, tamapasok, ah. Ganito. Ayan. Dahan-dahan, tamatapon, sayang. Ayan. Isa pa. Kumahawakan. Sige na. Lagyan mo na. Isa pa. Dito. Ayan. Tapos na. Tapos na ka, ma. Bye-bye. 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 Kainan na. Na. Pili natin dito, ah. Kain na kami. Kamu na ning. Oh, bye-bye na, bye-bye na. Bye-bye. Kamu. Bye-bye. Mamaya na yan.